Malo afua ailao ua maua lenei taeao, le soifua laulelei i paia o le tatou mafutaga o le tatou aiga, susu lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Viia le Atua o lea ua tatou aulia le Aso Sa lona fa o lenei masina, lona valu o le tatou folauga o lenei tausaga. Feau foi ma galuega faifaipea i lea aso ma lea aso. Malo le faamalolosi, malo foi le tautua. E le gata foi i lea o tapuaiga tuivi tauiaano mai totonu o maota ma laoa, a o alofaiva foi alo ma fanau sailiga manuia i totonu o lenei atunuu. E faafeiloai atu foi ma le agaga faaaloalo i le afioga ma le faletua e pei ona tatou fai tapuaiga faatasi i lenei taeao. Ia ua fai lea ma faamanuiaga i totonu o le tatou tapuaiga. Viia le Atua, o aga ia o le fanau a le Atua o le feasiasiai, fefaasoaai, ia o le Atua lava e ou manuia na te faatofutofusia i tatou e ala i ana faamanuiaga. O le a tatou o loa i le upu a le Atua i lenei taeao. O le autu o le taeao lenei, o le tagata e faalogo i le Atua, e laei i ofu faaleagaga. O le tagata e faalogo i le Atua, e laei i ofu faaleagaga. Lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua tatou tulalata i le vaitau e masani ai ona tumutumu magaala o lo o i ai Iunivesite tetele. I le taimi o faauuga, taimi o faauuga a tamaiti aooga i totonu o Iunivesite, e savavali ai i le auala agai i le paka e fai ai po o ni o e fai ai faauuga. Tamaiti sa aooga i totonu o le 3 tausaga agai i le 6 tausaga o aooga. E le mafai ona savali ai se tagata, se tamaitiiti e le i pasi se mataupu. Na o le tamaitiiti ua pasi le mataupu e ofu i ofu faauu, toe pulou le pulou o le faauuga e savali ai i le savali lea. E le mafai la ona e ofu ai oe lea sa faatalale, sa e faatalale e finau i aoaoga. Na o le tagata na finau ua faaeaina e ofu i le ofu lea. Ae fai mai le autu, o le tagata e faalogo i le Atua e laei i ofu faaleagaga. I le tusi o le Feagaiga Tuai lea na tatou faitauina, na o le 2 lava fuaiupu la e i ai, le Tupu muamua, le Tupu mataupu e 8. Na o le 2 lava upu la e i, fuaiupu la e i ai. Fai mai ua le mafai ona tutu le auositaulaga e auauna, ua faatumulia le fale o le Alii i le ao. O lona uiga, o lena mea, ua le mafai ona tutu le auositaulaga e auauna, ua faatumulia le maota o le Alii i lona mamalu. E mafai ona tatou vaai i le mamalu o le Atua, ae le mafai ona tatou vaai i ona fofoga. E tele tele tusiga a le Feagaiga Tuai e faamatala ai le mamalu o le Atua i upu nei e lua, o le ao ma le afi. E faamatala tele e le Feagaiga Tuai i ana tusiga le mamalu o le Atua i le ao po o le afi. Fai mai na vaai Mose i le laau talatala o mumu, ae le mate, ae le faaumatia, ae o la e sau ai le fofoga o le Atua. O le afi o lo o vaai ai Mose, o le mamalu. Ina ua aumai le nuu mai Aikupito, fai mai o le ao faaniutu i le ao, a o le afi faaniutu i le po, mamalu o le Atua. Fai mai le tala a Mose, Le Atua e mafai ona ou vaai i ou fofoga? Fai mai le Atua, leai. E leai se isi e mafai ona vaai mai ia te au ma ola pea. Afai ou te alu atu i le afi ma le matagi, ona tuu ifo lea o lou tualima e puni ai ou mata, a ou pasi atu, ona e vaai lea i lou pātua. E leai se isi e mafai ona vaai i le Atua. A o le autu lea tau tulituli, e tou matauina ai lo tatou ola faatuatua, o le tagata faalogo e ofu i laei faaleagaga. Ae fai mai le failauga i le taeao lenei, o le tagata e faalogo e ofu i mamalu o le Atua. O le fesili, aisea ua o ai i fafo le au ositaulaga mai totonu o le maota lea o le Atua? Fai mai ua le mafai ona tutu e auauna ua tumu atoa totonu i le aso. Mamalu o le Atua, e le mafai e o tatou tino augavale ona feagai ma le mamalu o le Atua, e le mafai. A oo ina pupula le mamalu o le Atua i lou soifua ma lou ola, e le mafai e o tatou tino augavale ona feagai ma le mamalu o le Atua. Lea e tau aumai ai le manatu o le tagata sa ia faia le tusi faitau aso. O le tagata e faalogo, e laei i le mamalu o le Atua. O le fesili, o le a le taimi e te laei ai? O le a le taimi ou te ofu ai? E faaofu ai taua i le mamalu o le Atua? Se i tatou asia le aposetolo o Paulo i le Feagaiga Fou. Nofo a Paulo i le falepuipui ma vaai i le fitafita lea e tu, ona tusi lea o lana tusi i le Ekalesia. Tusi lana tusi i le Ekalesia i Efeso e faamalosi ai le ausoe, ia outou lototetele. A lea e tusi i le falepuipui. Tilotilo atu Paulo, lea e tu le fitafita o lona pulou, o le sulugatiti, o le ufi fatafata, o ona seevae. E tu lava i i le fitafita ma leoleo Paulo lea e i i. Tusi lea e Paulo le tusi. Le ausoe, ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua. Ia outou tetee atu ai i le tiapolo ma ana fili ma ana au. Mea muamua, o le sulugatiti o le faamaoni. O tatou faiva ma o tatou tiute, e manaomia lo tatou faamaoni. Tatou faiva ma o tatou tiute. O le a lou tiute? O le a lou valaauina? E manaomia lo tatou faamaoni. O le sulugatiti lea. Lua, o le ufi fatafata o le amiotonu. E tatau ona tatou faia mea uma i le faamaoni, amio lelei, agamalu, ma le alofa e leai sona tuaoi. O foliga vaaia ia o le tagata amiotonu, e le faailoga tagata. E le faailoga tagata le tagata amiotonu. Vaega e lua lena o le ufi fatafata o le amiotonu. O lona uiga o lea faamatalaga, o ai le tagata ua mafatia, tago e ofo mai i lou fatafata. Ofo mai. O le tagata o lo o fia maua se fesoasoani. Ofo mai. O lo o fia maua le filemu. O lo o fia maua se mapusaga i se mea o lo o atu ai lona mafaufau. Ufi fatafata lena. Tolu, ia faaseevaeina o tatou vae i le sauniga o le talalelei. Fai mai la le mea lea, o tatou o avefeau o le talalelei. O tatou e faatupuina le filemu i totonu o tatou aiga. O tatou e faatupuina le filemu i totonu o tatou Ekalesia, totonu o tatou faalapotopotoga, totonu o galuega. O tatou o avefeau. Faaseevaina o tatou vae i sauniga o le talalelei. Tautala ai le filemu, tautala ai le agamalu, tautala ai le fealofani. O le tele o vae ia ua i ai i le taimi lenei, e tautala i le filemu, ae ese le mea la e o agai i ai. E le o se mea la lena. O le mea lea a le Atua e faamasino lava le tagata ia. 4, tago i le talipupuni o le faatuatua. O le talipupuni o le faatuatua, o fea le mea e tu ai le talipupuni o le faatuatua? O fea le mea e tau o le talipupuni? A outou vaai nei i le talipupuni, o le mea lea e uu i i pe se talitā lea e uu i i e le toa. Talipupuni. Fai mai e tetee atu ai u fanafana. Ia avea lo tatou mauaa i le faatuatua i la le talalelei ia Keriso, o le na maliu ma toe soifua manumalo, mauaa ai lo tatou faatuatua, tatou te tetee ai i upu sese. Ia avea lo tatou talitonu ia Iesu Keriso o le Alo o le Atua soifua na te faaola oe faaola au, tatou te tetee ai i faiga taufaasese. Tatou te tetee atu ai i le fili mana'au. Ia mausali lo tatou ola faatuatua. Ia maua pea e i tatou le saolotoga. 5, ia outou ave le pulou tau o le olataga. O le fitafita e mamalu tele i lona pulou. A tu mai le fitafita ae fai lona pulou, e mamalu. A o le pulou o le olataga lea e talanoa mai ai Paulo, ia mau i lou muaulu i taimi uma, o Iesu o le faaolataga. O Iesu o le tatou malu apaapa. O Iesu, o Ia lava na te laveai i tatou. Ia pipii lava i taimi uma. Ia ola lava i taimi uma lo tatou mafaufau. O a taimi e osofai ai le fili, ia manatua i o tatou mafaufau o Iesu o le tatou malu apaapa, tatou te malu ai. O Ia o le tatou laveai, o Ia o le tatou fesoasoani. 6, tago laia i le pelu o le agaga, o le Afioga lea a le Atua. Tago i le pelu o le agaga, o le Afioga lea a le Atua i Lona faamatalaina. Fai mai Iesu, o au nei le ala, upu moni ma le ola. E le sao atu lava se tasi Tama pe a le ui mai ia te au. O taimi uma tatou te mafatia ai, taimi uma tatou te fememeai ai, taimi tatou te le mautonu ai, Afioga Paia a le Atua le tatou. Aoai ma faapoto ai i le amiotonu. Tala lea a le Aposetolo. O le tatou taiala lea, o le Afioga Paia a le Atua, fai mai e faataumaai ona mata. Afioga Paia a le Atua. Ma le mea mulimuli, tatalo e le aunoa. O le tatou fesootaiga lea ma le tatou malosiaga lea. Tatou fesootai i le Atua e ala i le tatalo. Fai mai le toatele o tagata, seiloga e faapotopoto faatasi ona tatalo lea. E masani ai tele tina o le matou aiga, omai e fai se tatou lotu. O lau tala e fai, taimi uma tatalo. Ave le taavale tatalo, tu totonu o le faletaele tatalo, taoto i lalo tatalo, moa le vao tatalo. So o se taimi. E le faapitoa se taimi e tasi e tatalo ai, tatalo i taimi uma. O le isi taimi la e tilotilo mai o la ou te memumemu a o la ou te tatalo. O le a faapea ai o la ou te talanoa i sau faapouliuli ae leai o la ou te tatalo. O la ou te tatalo, tatalo. O le mea lena e tele ai faafitauli e omai, a ua lava tapena, maua le filemu, ia maua le filemu. Taimi uma tatou te tatalo i le Alii e tali. E i ai isi taimi tatou te tatalo e le tali mai, faatoa tali mai taeao, pe faatoa tali mai ona talaatu. Ae aua le fiu i le tatalo. Fai mai loa ma le tala a le autu, o le tagata la e faalogo, e laei i mamalu o le Atua. O laei ia na aumai e Paulo i le Ekalesia i Efeso, o laei tau, e le o se mamalu. Laei e tatau ai le taua faaleagaga, tetee ai le fili. O le a le aoga o le aumai o tau ia e Paulo ia te oe, ae nofonofo ma teu ae le faaaogaina? E te le savali la i le faauuga lea e fai e le Iunivesite, e le faaofuina ai la oe. Filiga, e filiga ai i i le aoga lea, faauuina ai oe, faaofuina ai oe. O lona uiga o ou tau, faaaoga. E i ai le taimi e faaeaina ai. Tatou te fetoai lava ma faafitauli i aso uma aso uma o le olaga, ae afai tatou te laei, laei na aumai e le Aposetolo, le pine e faaeaina i tatou. Faaofuina i tatou i le mamalu o le Atua. Fai mai le Atua, auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale mai. O le fesili foi lea na fesili ai Ioane, le Alii, o ai tagata la e o atu? Ae fai mai le tali a le Alii, o tagata la e te vaai atu la ua o atu, o tagata sa tauleagaina ma faapologaina, ona o au ma lau talalelei. O la ua uma ona ta o latou ofu i le toto o le Tamai Mamoe. Ua ofu i ofusina, la ua agai atu i le Malo, e le mafai e se agasala ona ulufale i ai. E pupula o le mamalu o le Atua. 3, e le mafai ona tatou saofafai i le laoai a le Tupu pe afai tatou te le ofu i le ofu a le faigaai. O le a? Mamalu o le Atua. O le feau lena o le aso lenei mo tatou uma. Tatou finau, tatou finau i le talalelei, tatou o agai i luma, tatalo i le Atua, alofa mai i lo tatou vaivai ma lo tatou faatauvaa. Tatou tatalo i le Atua foai mai le malosi, o tatou o tagata faatauvaa. E i ai le taimi e osofai malosi le fili, e le mafai e le tagata augamale ona tetee osofaiga a le fili pe a oo ina malolosi. Ua na o le Atua lava lo tatou maluapapa ma le tatou faalagolagomaga. Fai mai le autu o lenei aso, e faaofu oe e le Atua. Fai mai le autu o le aso lenei, o le tagata e faalogo i le Atua e laei ofu o le mamalu, laei faaleagaga. O le ala lea o le afio mai o le tatou Alii, ina ia tuuina Lona mamalu i le lagi, sau se i saili atu oe ma au, e ala i Lona maliu ma faaafavaa i luga o le satauro, o Lona toe soifua manumalo, na Ia fofola ai le fala, na Ia fofola ai le fala o le alafua lea, seia o tatou o se i faaofu i tatou i Lona mamalu ma tatou nofo tumau ai i Lona Malo e faavavau, faavavau lava. Manuia galuega o le vaiaso i le tatou Ekalesia ma le tatou aiga. Suafa Iesu. Amene. O le a tatou.